ke dumela hore tsela ye bishopo le moifo wa hae a neng a sebetsa batho ka yona. Batho ba ne bana le tumelo ho yena ebile ba dumela hore dintho tsa ba tshepisang tsona hore Modimo o tla di etsa maphelong a bona di tla etsahala. O hopola ha ne ke bontsha hore Marivas ba bang ke beng ka rona, ba bang ke bana ba bo rona, re a hlobelana. Ha o bolele hore Marivas ba kapa batho ba kana kang Rivers ke batho ba direng mme ka moya ho na le montse re kopana teng ha fela re dumetse ho Modimo a le mong. Mme Modimo ha o so fitla nako ya hore o bontshe bana ba hae hore jwale ke nako, ehlile ke nnete ke nako. Hobane hopola hore baeti ba pele ba hore re be le bona e la ba ntate Popedi le mohatsa hae ya ba sentse ba le thathama le latetseng. Mme seneng se mmakatsa ko hore ntate Popedi le mohatsa hae ha ba holele ka hara vale, hobaneng batho ba vale ba thotse ba sa tsitsinyeng. Taba ena e qala e hlakwana. Taba ye lo lelekiswa ke batho ba hole kwa be bileng ba tlile morao ka hara kereke ya Rivers ba sa di tsebeng le ditaba tsena gona di tswa kae di ya kae. Batho ba ke ba entseng jwang ba vale be Modimo o sa buling curtain ba tsebe ho bona ka nqane hore ho na le ntho e teng kapa empa ka fumana hore batho ba vale ke batho be leng hore ba tshabana le bishopo kapa ba tshaba boloi ba hae. Ka tshadimo ya ka jwale ebile ke batho ba reng ke mangaqalang pele ha o ka ba le a qalang le teng ka ema lo makala hore ho so tlile Auskabo a nyantseng letswele le leng le bishopo empa ho ntso le thata hore ba ka nyoloha. Ha o sheba dipalopalo tsa batho ba nyolwang ba Marivers ha se batho ba tswang ka hara vale boholo ba bona. Empa Modimo ke tsela e bang o batla dintho di etsahale ka yona. Ha re lebohele ho nna. Ke utlwa ekare ke tla kena le petjong lena la Marivers jwale ha ba re jwale ke nako. Jwale ke nako ke dumela jwalo le nna. Ke le petjong le la Marivers le ba re jwale ke nako. Ho lokile Tata Mkoto bekeng e fetileng o entse kgweletswe matla le gana le ntate Dusty mona bekeng e fetileng. Jwale o bo le ntate Popedi o bo bua mantswe mang ha o qetella re santse re tlo buela baeti ba rona kwano ba teng ka tsatsing la kasheno. O re ke batla St. Paulo a mamele bekeng e tlang. Ga o tloa bea ka tsela ngwe le St. John ha rata batla o mamela ke la ka sala lo ke ipotsa jwale ntate Mkoto o ya ka jwale ha sa ya mo a tshwara yena re tle re qala hona mono re hle re boele gabong o no bolela hore eng ha o no re St. Paul a mamele ke eng ditaba tso ba tshwaretseng tsona. Ke a kgola botjhi ke ile ka tsamaya ka hara kereke ya St. Paul ha ke ntse ke tla ho ja ke ne ke le motho fela tsela e moya kapa e Modimo a neng a nkentse leetong ka yona hore ke ithute tse ding tsa dintho. Ke a kgola ke tsamaile ka hara kereke ya St. Paulo kwana ka 89 e santse ile ka mona ka ntate Moholo Ntlapo. Ka o tjhaka ne ke ya ka o tjhaka ne hle ke se motho wa hleng a kereka teng. Ke motho a ratang mmino ka moya wa ka kaofela. Jwale ke utlwa hore phala ena ba e botla le hona ya o tsamaela ya ntsamaela mpa fela ne ke hlola gore ha ke na moya wa ho iputswela. Jwale ka ba ka thola lenyalo ka hara kereke ya St. Paul. Okay. Jwale
ke le motho a le dintho hloko ha di etsahala le tsamaiso ya kereke hore na kereke e tsamaya ka tsela e jwang. Mme le ha dintho se di fetoha, ke na le dipotso mara o tla botsa batho jwang o se mokereki ka botlalo ho tse ding tsa dintho. Jwale ke botsa lena la ka lapeng hore hona ntho e ke bona ke sa e bone hantle mona e kareng ya etsahala. A nhlalosetsa ha o etsahala tjena ho etsahala tjena le tjena le tjena le tjena. Jwale ha se ntse re kene leetong lena la rona lena le qadileng ka 2011, ke makalletse ding tsa dintho tse la ba ditshenolo ho nna ka kereke ya St. Paul. Mme ke ntse ke fumana le diripoto jwalo ka ha ke re ke na le family ka hara kereke ya St. Paul hore moya o fukela kwana ho na le diphethoho tse itseng. Jwale taba ena ke batle ka moyeng, ke batle ke etsetse research ya ka. Jwale ke fumane hore Bishopo wa hlasela ka hara kereke ya St. Paul. Bishop ofeng? Bishop Zondo. Jwale wa hlasela ka hara kereke ya St. Paul. Wa hlasela ka hara kereke ya St. Paul. Okay. O ska lebala hore hana bishopo ka hara selekane sa keneng ka hara sona. Ko okamela bishopo o tlameha ebe mookamedi ka hara South Africa, ke ntho e batlang. Ha re sa bua ka vale. Ka hara naha ena ya borona bishopo o batla bookamedi. Jwale ka lebaka la hore bishopo o tsamaile maeto, ha a tsamaya leeto ha ntse tla a hola. Bishop ha ntse re ne le street kit, ene se street kit o nahana hore ene le motho a na robala le bo mokwaong mona ka dikhadiboto ditoropong mona. O no tla mo fumana a kene ka hara dihaelo. Ya kgola jwale ke puo ye nngwe o sa e tsebeng fela ba tseba batho ba dihaelo rona ke bua ka. Bishop o tsamaile maeto o sa tswa bo kwa Ndebele dihaelong tsa ba profeta, ba tseba beng ba tsela eno rona ke bua ka. Jwale o la tsamaya leeto le letelele le leng hore e sale haneng ntse ke etsa kgoeletso hore ha ka tle nna le yena ke re tlo dula mona ka hara studio re shebane mahlong, ke tsebe ho thathollowa ke mofe pale ya bophelo ba hae yena ya nahana hore tsejwa ke yena, ha ona motho a itsebang le hore na ho la fitla kae ha tla fetoha hore na ke manyoloi ya feng yena ena a buang ka ona a la fitla a mohapa a mmontsha lehlakore le leng le sele. Jwale haeba o hopola ka 2012 ha Linzwana bokolla re le thetha mane ka studio hore ho nona ana ke manyelwana tswa tshirela ngwanelwana tswa tirano Mantshadi ana tswa ke yena na tswa tirano. Mme ana le ba bang ka mona se ke ba ntimeletse fela ka mabitso ba bontsha Linzo hore re le ra o etela wena ka ditoro re apere tjena le tjena le tjena le tjena le tjena phia re ho wena tsamaya lo rekela bishopo vene ka hara kereke ya Rivers. Ona balla se khitla seboko mono. The very same dream e Linzwala e lora ke e mookamedi kapa bishopo wa St. Paul a la e fumana. Mo bishopo a neng a sebeditse ditaba tsa hae ka teng hobane di telele ha se tseng ka di hlalosang, empa ke ne ke re ma St. Paul a mamele a tla tseba ho paka haeba ditaba tsena
tse ke di bua ke ne ke le siyo empa ke bua se moya o buang le nna ka sona. Okay. Ba fitlile ba mo fa toro e neng e bontsha hore Bishop Moloi o tlameha hore a tsamaye a lo thusa Bishop Zondo ka hara kereke ya hae ha na hlahetswe ke mathata a kereke hore kereke e tjheswe. Okay. O na sa tsebe yena hore na lebaka ke lefeng le mosusumelletsang, empa batho ba moya re dumele hore moya ha o bua le rona kapa re fumana re bontshwa re tlameha ho phetha seno. Empa batho ba moya ho sa kgathaletse ona o ka ba bishop o ka ba moruti ya jwang a ileng a hlonolofala ka tsela e jwang, ha ba kgone ho arola moya wa lefifi le moya wa kganya. Ke bothata bo teng ka hara dikereke tsa apostola le dikereke tsa molao le dikereke, hobane leetong lena la modimo ho batleha batho ba nang le dineo tsa moya, mme batho ba nang le dineo tsa moya ba fokola haholo. Right. O bona meya e mengata e le teng ka hara dikereke le mathwasong, ke meya e batho ba e fuwang, ha se meya e batho ba tswetsweng ka yona, hobane dineo tsa moya di a fapana. Ha rena dineo tsa moya tse tshwanang. Right. Jwale re ke re mohlala ha ke tswele koteng. O fumana dikerekeng tsena tsa rona haholo tsa apostola yena e kang ya bo St John, bo St Paul jwalo, bana kapa matsibilo kapa bana ba bashemane ba inherita tsamaiso ya kereke ha bontata bona ba wa ka hara leeto la moya. Jwale o fumana moraka o tlo inherita leetong la ka mona empa sena yona neo ye nna modimo a namphile yona. Okay. Jwale o hopola hore motho eo le ha ka ba tseba kapa ka mo jwetsa hore kereke sephiri sa kereke ke sena, empa tsena tse modimo a mphileng tsona motsotsong wa hona jwale ke na le wena ke kgona ho bua le lefatshe jwalo ka ha ke le ka mora maiki, moraka ke ka di etsa. Jwale matemana ke hona mo a hlaselang teng ka matla moo, hobane mosebetsi wa bishopo le mokwena wa tirano le moporo le ba bang ba bangata mara ke mona ka batho bao ba bagago ba, mosebetsi wa bona ko ho nkela kore ba fetola religion kapa ba fetola tsamaiso. Bona re ho 2020 hona jwale tjena ka mora dintho tsena kaofela tsena tsa lockdown ke nka ile recession. Dintho di keke tsa hlola di sa tshwana, re ratang kapa re sa rate, le batho ha ba tlo natefelwa le ke dikereke. Hona jwale ke man for himself hore na o dumetse kapa ha wa dumela. Ha re kgutla re kene tabeng. Jwale ya ba taba ya hore bishopo wa St Paul ha fumana toro yena wa o rwala maoto o ya ho Bishop Zondo ka toro yena ya hae. Ma St Paul a emele ho makala hobane Bishop toro ya hae ha ka ba a iqeta le komiti ya hae ka kerekeng hore ke na le toro ke ena mme ke ikutlwa ho nka leeto ke ye ho monna yane. Ha ke tsebe tjhelete ha eba ke ntho ya lelapa a la iqeta le lelapa hore o tla rwala maoto a ye ho Bishop. Mme Bishop Zondo o la fela a etela ka hara kereke ya St Paul. Ene leetong la Bishop ho etela ka hara kereke ya St Paul ke mona mo re boneng Bishop wa St Paul a sa fetola tsamaiso ya kereke.
o e fetotse jwang tsamaiso ya kereke. Ho la ba le nako ka hara kereke ya St Paul mo ho no so ho rekiswa metsi. E leng mohlolo wa taba wa ntho e la bantjha ho ma St Paul se le hona fela. Jwale ha nako e ntse e tsamaya, ke mona mo bishopo o bonang a nyenyefatsa kapa a sebedisa matla a nang le ona ka tumello ya Bishop Moloi ka hara kereke ya St Paul. Ke mona bishopo wa eta ka hara kereke ya St Paul. Bishop Moloi o nkile Bishopo Zondo a mo kenya phapusi e nngwe le e nngwe mane St Paul. Le phapusi ana sa tlamea hore a ka mo kenya ka hara yona ya sephiri sa kereke a mo kenya. Hewan. Ya ba Bishop o qetile ka yena. Jwale ke batla hore ho ma St Paul a la tloela kereke ka nako yena e ba sa fumaneng dikarabo hore na Bishop Zondo o tjha a tsholang ka hara kereke ya St Paul. Ba mamele ditaba tsena ka botlalo hobane ba bang ba bona ba ka hara kereke ya St Paul ha ba tla fela hobane ba rata kereke ya St Paul. Ke batla ma St Paul a neng a ruile Modimo a ba hlonolofaditse ka dintho tse ba nang le tsona. Ba njwetse hore na ke bo mang ba rentse ba eme jwalo ka hane ba eme e sale ho bataba yena e hlahe ka hara kereke ya St Paul. Jwale ma St Paul le lemaditswe, Ba utseditswe. ba nketswe jwang na? Lemo se seng le se seng ka hara St Paul ho ba le mokete wa bishopo wa selemo. Mme mokete wa selemo o tlamme bishopo hore bishopo e be yena a tswang kgomo ya mokete wa selemo. Bishop ofeng Wa kereke eo ya St Paul. ya St Paul. All right. Le ha e ka ba St John, le ha e ka ba ka dikereke tsena tsa moya, baruti ba teng kapa bo bishopo ba teng, go ba le nako mo o tla utlwa ho thwa moruti le yena Bishop Zondo ntsana le yona ndwe ya mokete wa selemo. Mme ha o kena moketeng wa selemo, e tla mme wena jwalo ka mookamedi wa kereke hore kgomo e tswe ho wena. Jwale re la bona re makala. Dikgomo tsena tse Bishop Zondo a ntseng a phallelwa ka tsona ke ba kereki. O na le morero moholo ka dikgomo tseno. Hobane o la hlaisa taba ho moruti Moloi hore ke tla phallela kereke ka kgomo. Seno ne le sesupo sa hore o fela a qetile ka kereke. Ke rata Roma St Paul. Ke nnete nna ke tsamaiswa ke moya ke mamelang laelang hore na o reng ho nna. Pele ke tla tabeng ena kgomo ke tlo e phethela. Ha Bishop Moloi a ntse a kenya bishopo phapusi le phapusi, sephiri sa kereke ha e sa le patuwe ho ba bang ba batho be bang ha se ma St Paul, hobane se fitlile ho motho a fosahetseng le Bishop Zondo. Ditaba tsena neng ke be re sa di tsebe ha e ne se ka yena le moifo wa hae a neng a o bolella hore o nketse ntate Moloi matla ka tsela e jwang. Ha o tloa moketeng wa selemo, ho na le kamore kerekeng mono
e nang le lesela le lesweu yeno e re reng ke sephiri sa kereke. E bishopo a la kenywa ke Bishop Moloi ka hare ho yona, a mo buetsa hore matla hae a dutse mona. Jwale ha re tseba ona ke matla a feng ao. Lesela leo le a phuthullwa, ho na le dithupa tse tsheletseng tse leng hore di a emiswa ka boraro mahlakore lesela leno le ba ka hodimo, ebe ba tlamehang ho feta ka tlase ba feta, e seng mang kapa mang. Masenpoulo a tsebang taba tsena, ha ho sana ntho e patuang, ha ho sana patuwe mona, ntate di tswile. Jwale ka lebaka la Bishop Zondo, ka lebaka la Bishop Moloi kapa ka lebaka la Bishop Zondo, hobane a na lo batla ntho, a na lo e batla. Jwale ya ba ke tshomo ka matheto, o nkile. Jwale ha kgomo e se le teng, ke rata hore batho ba neng ba hlaba kgomo eo ba Masenpoulo, ha ba rata ho bua nnete le ho teng ho tswa ho bona, ha ba rata ho jwetsa setjhaba nnete hore kgomo eno le ya sebopeo sa yona e le nngwe, ebile batho ba e hlabileng ha ba ija le ho ija e fuwe maphutheho hobane e ne tletse ho tlo hapa maphutheho. Senpoulo ha e sa le Senpoulo ya maloba le maobeng, ba ratang kapa ba sa rate. Kore ka Mantsela e ne le hore ho hapuwe maphutheho ana a ye Rivers, ho hapua kereke. Ho hapua kereke hobane moruti Moloi, Bishop Moloi, o la nka balifi ba hae alo ba kenya ka hara Rivers moo dulang matemwana teng, hore ba rute balifi ba Bishop Zondo e leng mopholoswa ho letsa phala ka hara kereke ya Rivers. Ba robala moo, ba ruta balifi ba kereke ya Rivers phala. Ya ba senyehile. Ka hara kereke ya Apostola ho tsamauwa ka lenyeloi la sebaka. Ke ka ho tla utlwang ho thwa lenyeloi la ntate Moloi, lenyeloi la mme Manku, lenyeloi la ntate Masango, lenyeloi la mang. Apostola e tsamaya ka lenyeloi. Ha hona history ya Apostola mo Apostola e kileng ya amohela kgomo ya mokete wa selemo ho tswa ho motho ye mong. Re go jwetsa mohlolo wa kgomo eno. Yena e tswang ho Bishop Zondo. E tswang ho Bishop. E ne le lefura fela ntate, batho ne ba tshwetshwenya lefura fela ono sena nama moo. Fura le neng le fetola batho. Jwale Modimo tla re fa monyetla le sebaka ke phunya siso se tswe bolato. Jwale taba ke yena moo e fitang e hlaha teng. Ka mora mokete ono fela Bishop ke ha hlabe ya kena sepetlele. Ka mora mokete ona? Ka mora mokete ona Bishop Moloi. Ha re sa shebile go Bishop o kene sepetlele, ba neng a ba bolella ka hara kereke hore o nkile kano molemong wa bona. Motho ha re nkile kano, ke nka kano molemong wa lona botjhi, ke bolela hore ke tla le shwela jwalo ka Jesu. Ke se Bishop ala se bua sena. Ke hobaneng Bishop ha na re o nkile kano molemong wa lona Masenpoulo? Lebaka ke lena. Batho ba neng ba hlaba kgomo ba tseba hantle hore mohlehlo wa kgomo eno ho etsahetseng ka wona. Mme ha ke rata ba hopotsa, ke rata hore hle ke bue taba ya mohlehlo hobane mohlehlo wa kgomo eo e ne tlisitswe ke Bishop Zondo ka hara kereke ya Senpoulo a phallela ka yona. Ke ona mohlehlo
o ileng wa ya setjhesong ka nako ya setjheso sa kereke ya St Paul. Mme hono sa tlameha hore mohlehlo ono ebe o ile setjhesong. Hobaneng ha mohlehlo ono ya setjhesong wa kgomo e phalletsweng ko fana ka kereke le maphutheho kapa ko kena ka hara selekane? Utlwa ho etsahalang ha Bishop Moloi ya sa wele. Wa fitla Bishop Memorial Service. Bishop Zondo. A ya tella boyane ntate. Ha e se fupere matemona ha le no e jwetsa. Ha ena taba hore ke ha ha o mona kapa o etsa la. Ha e fihlile. O jwetsa St Paul re yena ke mopostol. Hiba. Jela ke Bishop Zondo ke mopolosa ke mopostola nna lona. Bishop Moloi bohlahlami ba hae e la ba mora wa hae ho hlahlama ho palama setulo sa hae. Bishop Zondo Memorial Servicing wa Bishop Moloi wa St Paul ho ma St Paul o bitsa mora wa Moloi wa ntate Moloi ke fani le yena ke bitswa hae wa Bishop Zondo yo monna fani ke a utlwa go wena le ntata o sa le matha le mpatla ha kamana Memorial Service wa utlwa o reng ho batho ba o santsa ba bontsha matla a tshwereng ora hantle ne le lo batlang le ntatao ha ntse le mpatla fane o hlabile ntata eo utlwa Bishop Zondo ha khutla ora fane monna lefatshe le wa le bona lefatshe le re le hatileng le ha se la mmao jwalo fela ka hara Memorial Service ka rata hore St Paul ha rata bua nnete a nyolowe ho swaba le ditlhong ha ona mo tla ritsa teng lefatshe lena ho fedile ka lona haeba re keke ra boloka bao ba tla phunyoa mohlang lefatshe le le timelang re tla be re sa etse toka nna ke bophetse bophelo ba ka ntate nna ke le khomosha ntate jwale ke khomosha ditaba tsa modimo ke shapa monna be moputswa haeba ho hlokala be moputswa o re Bishop Zondo he monna lefatshe le fani monna ha se la mmao wa utlwa o tlameha o tie o tlameha o tsebe gona ho etsahalang lefatsheng lena ke tla tshwara mono di-comment di teng ha ba rata ha ba nyolowe ntse tswela pele ha e bulele hore ya fella ke potsa fela pele o e kwala mono wa feme hore na ebe ntate Moloi jwalo ka ha ane a ile a rolo thusa ha be ile ka mkgo o le hlabasang o ile a etsala hore a ke o lo thusa Bishop Zondo ke potsa hore na ebe o ile o kila bea Bishop Zondo matsoho kapa Bishop Zondo o kila mo bea matsoho na ke potsa fela ntwe eno e jwalo na ke ntwe ke ding a etsala na ho etsahalang dipakeng ke rata fela hore ke boloke nako ho etsahalang dipakeng ko re Bishop Zondo o la mo bontsha ka tlasa kobo aga letla hanyane lona sheba ka tlasa kobo mona ke tshwereng ya ba moruti Moloi wa kgahlwa le a sa tsebe hore na monenwa o mo kgannela kae fela ke rata hore St Paul a santseng a eme ha ene a tie tumelong ba leleke matemona a teng ka hara St Paul bane ona santsa le teng a sebetsa ka lelapa leno la Moloi re ke hanyane kgartene ho St Paul ba sheba hore na nako e Bishop Zondo a la hata mabala ka hara St Paul ho hlokahetse batho ba bakae ka hara kereke ya St Paul
ba tsamaisitswe ke matla a na le fifi a la fitla a tsholelwa ka hara kereke ya St Paul. Ke tlo sa papera hore a tlhotlhoreyang a tlhotlhorehe ha eba wa tlhotlhoreha.